Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n tṣebḥit n wass-akini, 3 yennayer 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, acḥal ay ur d-nexdim ara en direct. Nenna-yas ad t-id-nexdem ṣṣbeḥ akini. Deg-s ad nseyyi lmateryal-nneɣ, matériel d aqdim, nseyyi ad t-naméliorer, meɛna il faut du temps bac ad t-nseggem mliḥ. Nufa-d nesɛa-d kra iɣeblan akkagi pour la mise en marche n wayen i nxeddem. Donc, ɣef wayakini nniɣ-as ad t-id-nseyyi quand même, ad nwali d acu ileḥḥun, d acu ileḥḥun ara. C'est l'occasion, donc, ad nxedem direct akka uqbel ad d-nuɣal, bien sûr, axaṭer ad d-tuɣal Tilɣuɣa diɣenni, à partir du 6, ad d-tuɣal Tilɣuɣa, donc ilaq ad nesɛu ttawil akka iwulmen bac ad nexdem leqdic-nneɣ. I d acu ara d-nawi ṣṣbeḥit n wass-akini, 3 yennayer 2024, d ayen yeɛnan tamezwarut, lḥala dakini di Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi ad qeɛdeɣ ttawil akini. Donc, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, akka d-tettwalim ɣer deffir-i. Donc, d iṭij ass-akini, semmeḍ lḥal i tṣebḥit akini, semmeḍ lḥal, mais mačči aṭas akk ya, c'est pas fameux, fameux, akken qqaren. Donc, d iṭij am tefsut, am tefsut, voilà. C'est bon, le climat, il est bon. Ncallah ad d-yuɣal ugeffur. Mazal, mazal, ilaq ad d-yuɣal ugeffur. Axaṭer barrage n Takseft mazal ur yeččur ara. Mazal, win d-ikecmen-as-id ciṭuḥ n waman, mais mazal. Donc, nettmenni ad d-yuɣal ugeffur. Llan kra i ɣ-d-yennan, balak yezmer lḥal ad d-yuɣal même udfel, akken d-yeḍra i 2012. Nniɣ-as a rrbeḥ a tafat, awi-d ukan, ma yella yeqqel-d akkenni ugeffur, akken d-yella di 2012. Tura, bien sûr, tiɣiwanin sɛant ttawilat, mačči am useggas-nni n 2012, anda les chasse-neige xuṣṣen. Donc, tura, aṭas n tɣiwanin i yesɛan ttawilat akkenni bac ad kksen adfel deg iberdan. Donc, ur yettili ara blocage, ama d tudrin, ama gar tɣiwanin. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-agi. La météo, donc, aql-aɣ am tefsut dakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, bien sûr, ad d-nawi, nḥawec-d kra isallen, ladɣa ayen yeɛnan yennayer, d acu i d-iteddun yennayer. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà, tanemmirt-nwen. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ. Tanemmirt. Ad nebdu s temlilit i d-itteddun, terbaɛt la JSK, ass n ssebt akini, 6 yennayer 2024, deg unnar n 5 juillet, 5 juillet. Dɣa waḥed n snat swayeɛ akini uqbel, ǧuɛit 8, ǧuɛit 9, tessufeɣ-d la JSK, txebber-d imferrǧen belli lbiɛ n les tickets i wid yebɣan ad d-ḥeḍren timlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked JSK ass n ssebt ɣef 6 n tmeddit deg unnar n 5 juillet 62 di Lezzayer Tamaneɣt, atan yebda uznuzu n les tickets-akini di la plateforme Tedkirati. Tura, c'est par internet, tzemreḍ ad d-taɣeḍ atiki, ad tkecmem le lien https tedkirati mjs.gov.dz. Ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ akkagi. Ad nsiyi ad t-id-nessali. Ad nsiyi ad d-nessali le ayen atina. Voilà. Normalement, nessuli-t-id le message i d-tefka la JSK di tṣebḥit n wass-akini, d waki i d-tettwalim. Surfet-iyi. Voilà. Hata le message i d-tefka terbaɛt n la JSK di la page officielle-ines. Donc, voilà, ad t-id-nessemɣer ciṭuḥ bac tzemrem ad t-id-teɣrem. Voilà. L'opération de vente de billets d'accès pour assister à la rencontre MCA JSK ce samedi à 18 heures au stade du 5 juillet 1962 d'Alger est en cours sur la plateforme en ligne Tedkirati. Voilà, donc win yebɣan ad d-yaɣ, yezmer ad yekcem, surfet-iyi kan daki, ixeddem Ɛezdin Ayt Judi, ad d-nuɣal, bien sûr, fell-as, ad nehder fell-as. Donc, voilà, win yebɣan ad d-yaɣ atiki tura, yezmer ad yekcem la plateforme Tedkirati, akka d-tettwalim le lien, https ://tedkirati.mjs, MJS, meḥsub ministère de la Jeunesse et des Sports, point gov, gov, ça veut dire gov, gouvernemental, c'est un site gouvernemental, point dz, dz, bien sûr, wakini, c'est l'adresse, les sites akk tmurt n Lezzayer. DZ, FR Fransa, DZ Lezzayer, TU Tunes, Maroc, waqila MA, et ainsi de suite. Donc, c'est les adresses. Tous les sites internet tmurt n Lezzayer, wid qui sont hébergés dakini, ils ont un caractère officiel, sɛan le point DZ. Donc, voilà d acu i d-tewwi di tṣebḥit akini la JSK, u d-issufɣen diɣenni akka des vidéos, ssufɣeɣ-d une vidéo uheggi n terbaɛt i temlilit akini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad tent-id-sɛeddiɣ akkagi, xas ulama, voilà, zemreɣ ad tent-id-sɛeddiɣ, ulac fell-as, nxeddem la publicité gratuite i la JSK, on amplifie d acu i d-ssufuɣen, normalement di lfayda n la JSK. Ulac ayen ixeṣren deg-s. Voilà, on n'est pas en concurrence avec la JSK. Et donc, voilà. Akka d-tettwalim dakini, atnad ttheggin, ad nwali ayen akini, ad nwali le, yugi ad d-iɛeddi, yugi ad d-iɛeddi. C'est pas ça, c'est pas ça. Dɣa ma nezmer ad tt-id-nesɛeddi. Voilà. Tḥebbes. Tḥebbes, il y a un blocage quelque part, hein. Il y a un blocage quelque part. De toute façon, atan ad ttheggin, waki i nezmer ad t-id-nini, ad ttheggin i temlilit. Akka d-tettwalim dakini, nettmenni yid-sen, bien sûr, bac ad rebḥen timlilit i d-itteddun contre Lmuludya. D acu kan, Lmuludya n Lezzayer, ilaq ad teẓrem belli tuɛer, tuɛer aseggas-akini, tesɛa de très grands joueurs, c'est des internationaux, donc gar-asen Belaïli, Belaïli d-yettawin les buts, yettdéstabiliser diɣen tirebbuyaɛ. Donc voilà, il faut pas croire belli c'est facile, imahat la JSK ad d-tuqem, c'est pas facile, hein, akka s-yenna Akli, c'est pas facile, a tizemrin, akka s-yenna, c'est pas facile. Donc voilà, atna ttheggin i temlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef 6 tmeddit deg unnar n 5 juillet. Wi bɣan ad yerzu ar dinna, ncallah ad yili d iṭij, ad tili la pelouse d lɛali-tt. Voilà d acu i nettmenni, bien sûr. Voilà, c'est l'essentiel kan d-nefk akkagi, bien sûr, la vidéo-nsen meqqret, d-nefk kan l'essentiel pour informer. Donc, attan tettheggi terbaɛt n la JSK i temlilit akini i d-itteddun n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen, bien sûr, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Tanemmirt. Akka, voilà d acu i bɣiɣ ad s-d-awiɣ ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Bien sûr, ad d-nuɣal deg wussan i d-iteddun, mazal ass-agi d larebɛa, lexmis, lǧemɛa, mazal-aɣ ad d-nwali d acu i tettheggi la JSK i temlilit-agi. Ass-agi nniɣ-awen, ttṣeyyiɣ-d le matériel-inu ma ileḥḥu, u c'est l'occasion, bien sûr, ma tebɣam ad d-tessiwlem, s ttawil n Viber, à 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ dakini. Balak tzemrem ad d-tawim awal ɣef amek i s-qqaren, ɣef tuɣalin n Ɛezdin Ayt Judi ɣer la JSK comme directeur sportif. Aṭas n lehdur i d-itebɛen tuɣalin-ines. Llan wid yeqqaren quand même, c'est une personnalité, tettwassen, texdem, teqdec ayen teqdec zik. En même temps, le parcours-ines aṭas n wanda i yexdem un parcours d lɛali, tella dɣa l'USMA, anda yewwi titre de champion. Di Sṭif, yewwi un titre de champion. I la JSK diɣen, yewwi un titre de champion. Donc, llan wid i t-id-icekkren s waṭas, llan wiyeḍ nnan-ak ur t-qbilen ara, mais akken qqaren, kul yiwen d acu i s-iketben, voilà, leḥwayeǧ akkenni, bien sûr, kul yiwen amek yettwali tilufa. Donc, llan wid i d-ikritikin tuɣalin n Ayt Judi, mais lketṛa qqaren-ak d lɛali, surtout teswiɛt am takini. Donc, akken teẓram, iruḥ Ǧamal Mennad, yuɣal d netta, il va être directeur sportif, netta il va s'impliquer, balak Ǧamal Mennad yenna-yas, di lehdur d-yewwi, yenna-yas ur ssineɣ ara la nouvelle génération, les joueurs, tandis que Ayt Judi, melmi kan i yettqabal tilufa di Magra, di Biskra, di Tyaret, donc yessen les joueurs, yessen quand même d acu ilaqen i terbaɛt n la JSK. Mebla ccek, le mercato ad yekki deg-s, ur zmireɣ ara ad as-iniɣ ur ttekkiɣ ara. Donc ad yekki deg-s, d acu ara, anwa ara d-xiren, anwa ara d-awin. Akken teẓram, Ǧamal Mennad yenna-yas nekk ur d-kkiɣ ara akk les recrutements i iɛeddan deg unebdu-yakini i iɛeddan. Voilà, donc, acu ara d-nini, nettmenni, bien sûr, la JSK ad d-tuɣal s wudem lɛali, s les recrutements lɛali, xuṣṣen-tt les attaquants, les attaquants, axaṭer jusqu'à présent ur fliḥen ara, akken i qqaren, ur ṣliḥen ara. Imahat d tikkelt akkenni ad d-awin akka kra n yiwen neɣ sin d lɛali. Niqal heddren ɣef yiwen l'attaquant, heddren fell-as même di compétition, d amyurar umi qqaren Friwi, yella i Lmuludya n Lezzayer dakini, tura iruḥ ar tmura-inna n ccerq, d yiwen ujewwur d lɛali-t, vraiment d lɛali-t, nwala-t di Lmuludya amek yetturar, c'est un très bon joueur. Ma tewwi-t-id la JSK, mebla ccek ad terbeḥ yes. C'est un très bon joueur. Friwi, nwala-t contre la JSK, nwala-t d trebbuyaɛ nniḍen. Il est vraiment, il est efficace, il attaque, pourvu que ad yesɛu une équipe de soutien yid-s, bac ad uraren. Voilà. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ pour le moment, ɣef wayen yeɛnan la JSK. La commission de discipline tessufeɣ-d iḍelli les décisions-ines, la JSK ur tt-yeɛni wara, ulac acu i tt-yeɛnan, xaṭer tamezwarut ur turar ara, tis snat tid iɛeddan uqbel, déjà ur tt-yeɛni wara, c'est tant mieux. Voilà d acu ara d-nini, balak kan imahat la FAF, ur ẓriɣ ara ma tessufeɣ-d ɣef l'arbitrage, anwa l'arbitre ara yesselḥun timlilit n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. C'est très important, l'arbitrage. Ad nẓer anwa i d-tessufeɣ, normalement, teffeɣ-d la liste n yimyuraren, dɣa n yimfaragen, c'est-à-dire les arbitres, ad t-id-nwali anwa ara iqablen tarbaɛt la JSK akked, ah, voilà. Donc, l'arbitre principal Touabti, ad t-id-iɛiwen Bouzid akked Belleɣma. Wikini, le juge de touche, c'est Bouzid Belleɣma. L'arbitre principal, c'est Touabti. U le quatrième, donc quatrième l'officiel, netta Sultani, Sultani, donc, ara yilin le quatrième arbitre officiel, netta officiel. Les assistants l'arbitre, akka wen-id-nniɣ, Bouzid akked Belleɣma, ma l'arbitre principal d Touabti. Normalement, ttwassnen yismawen-akini, am Bouzid, am Belleɣma, am Touabti, sselḥan akka timliliyin de Ligue 1. Donc, normalement ad yili sɛan la compétence nécessaire. Ncallah kan ur ttferriqen ara gar snat temliliyin. Lmuludya n Lezzayer attan tuẓ mliḥ ar zdat, attan deg umkan, acḥal i tewweḍ tura? Attan tesɛa 28 tneqqiḍin. Tuẓ mliḥ ɣef la JSK. La JSK tesɛa 14 tneqqiḍin. Voilà, d acu tesɛa timlilit n leɛḍil la JSK, lweqt ideg Lmuludya n Lezzayer ur tesɛi ara timlilit n leɛḍil. Donc, ma terbeḥ la JSK, tezmer ad d-tegrinyuti ciṭuḥ, ad tessiweḍ arma d 17 tneqqiḍin, mbeɛd quand même il y aura une différence gar-as d Lmuludya, azal n 11 tneqqiḍin. Voilà, c'est très, très important. La 12e journée, wara yuraren akkit, Cclef akked l'USMA, CSC akked Biskra, l'US Souf akked Paradou, l'US Ben Aknoun akked Lmuludya n Wehran. Tiki ad urarent ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa, 5 janvier. Timliliyin nniḍen n wass n ssebt, Lbeyyeḍ akked CRB, Lmuludya n Lezzayer akked la JSK, la JS Saoura akked Xancla, Magra akked d Sṭif. Tigini ara yuraren, donc, ass unat, ass n ssebt. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad nwalit ayen nniḍen ladɣa ayen yeɛnan idles, ma tebɣam ad d-twalim d acu i yettwaheggayen akka i temliliyin n ccna d usmekti n wass amenzu n yennayer, ama dagi ɣur-neɣ, ama di tmura n berra. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, ad nɛeddit ɣer wahil n leqdic ara d-yilin di yennayer akkenni, newwi-d kra les dates, kra les événements i d-ttheggin i tamiwin yemxalafen n tmurt. Ad nebdu s Lewnis Ayt Mengellat ara yecnun ass n 12 yennayer, ass amenzu n yennayer 2974, di la Coupole di Lezzayer ɣef 3 tmeddit. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad tréservim axir i tura, axaṭer mulac ur d-keffun ara les tickets. Akka teẓram, Lewnis Ayt Mengellat ḥemmlen-t akk yimdanen, ḥemmlen-t, d-nini l'extrême majorité ḥemmlen Lewnis Ayt Mengellat, u diɣenni, imi ara yexdem un gala, c'est un événement, toujours ad yeqqim, c'est un événement. Donc, Lewnis Ayt Mengellat, ass n 12 janvier, ɣef 3 tmeddit, di la Coupole di Lezzayer, ilmend n yennayer 2974. Sin ɣer-s, ad d-nini kan, dima ayen yeɛnan yennayer, yeffeɣ-d yiwen wahil, tadukli tadelsant n taddart n Ssaḥel, i d-isuffɣen yiwen wahil, ma tebɣam ad terzum, ad twalim leqdic i taddart akini i d-izgan di Buzgan, i lɛerc n At Yeǧǧar, anda ad xedmen une exposition, ad d-tili une chorale, ad d-tili une conférence ɣef yennayer gar zik d tura, ad d-tili une danse kabyle, akka leqdicat yemxalafen usmekti n yennayer 2974. Sin ɣer-s, ass dɣa uqbel ayakini, bien sûr, ad nebdu, lḥaqiqa ilaq ad nebdu s wass-akini, di At Yenni, anda ad d-tili tejmilt usmekti n unaẓur Brahim Izri, yewwḍen leɛfu Rebbi akka 19 iseggasen ayakini tura. Donc, ad yili usmekti, ad tṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is zdat uẓekka-ines, un bouquet de fleurs dinna, plus umbeɛd ad d-tili une conférence tameddit akini. Ass n 13 janvier, meɛna tikkelt akini ad nessebɛed, ad nruḥ ar tamiwin nniḍen di Bruxelles, di la salle Java, 60 Drive Olympique, 1070 Anderlecht, di Bruxelles, ad tecnu Mila. Ad tecnu Mila dinna ilmend useggas ajdid 2974, aseggas ajdid n yennayer, bien sûr. Tzemrem ad terzum ɣer le compte Mila officiel, Mila chanteuse officielle, d win i d la page-ines, anda, la page Facebook, anda tzemrem ad twalim les détails akkit ɣef wayen ara xedmen di Bruxelles, ilmend usmekti-akini, useggas ajdid n 2974 n yennayer. Voilà, diɣenni dima tikkelt akini di Fransa, ad nruḥ ɣer le Centre Culturel Idir, anda ad d-tili yiwet tmeɣra ɣef 3 tmeddit, ad d-ikkin deg-s Ɛli Irsan, Massa Bucafa, Ɛlilu, akked Mumuḥ, akked wiyiḍ, yeɛni iḍebbalen, d wayen nniḍen. Donc, dinna i l'espace Lumière, Épinay-sur-Seine. Donc, rzut ar dinna, ad twalim, ma tebɣam, ad temlilem atmaten-nwen Leqbayel, ad temlilem wid iḥemmlen ccna n Leqbayel dinna, donc, voilà, tili, donc, Ɛli Irsan, Massa Bucafa, Ɛlilu akked Mumuḥ. Voilà. Ad nfak ass n 28 janvier, mais mazal, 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 bien sûr, anda ad cnunt Tanina akked Ṭawes Arḥab, Massi akked Samir Saɛdawi di Sarcelles ɣef 3 tmeddit. Donc, ma tebɣam ad tḥeḍrem ccna-yakini akkit, voilà, le gala-yakini collectif ara yexdem Danina, Massi Ṭawes Rḥab akked Samir Saɛdawi. Voilà. D wagi kan i wen-id-ḥawceɣ ayen yeɛnan isallen ɣef yennayer 2974 akked daɣen ayen yeɛnan idles. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.